Un felis atardi mi ke sende na nos amigunan ku ta mira nos via Facebook, retnan sosial. Un felis sabat. Un felis sabat na kada un di esnan ku a bai na misa, na iglesia awe, pa nan por duna Dios e honor i gloria. Felis sabat mi ta bisa na kada un di bosan dikon e ta importante pa nos por komprondé dikon ta felis sabat. Pasobra Dios a traha mundu den seis dia. El a sosegá e di seis dia i el a bin di shete dia. El a bin kontemplá su kreashon. El a mira ku tur kos tabata bon. El a bendishoná e di shete dia i el a santifik'é. El a m'e sabat, pasobra ta nifiká sosiegu. Dios a sosegá di tur su trabounan. Ta p'esei mi ta deseá kada un di boso un felis sabat. I ei bo ta rekonosé Dios berdadero, pasobra einan bo ta siña konosé ku Dios a sosegá. Anto den sosiegu ei nos por bai serka dje pa nos dun'é nos honor i gloria. Ku asina ei, Señor, nos por dun'é nos pikánan, pa e por pordorá nos, renoná nos spiritu. Anto mi ta keda bisa e kos ei, pasobra e sabat ta e korona dje kreashon, i e solo ta na eksistensia, e luna ta na eksistensia, abo i ami ta na eksistensia. Ta un siklo di kreashon. I ke el a hasi ora el a kabi krea ami ku bo? El a koron'é ku e sabat, ku di shete dia pa bo por rekonosé ku ta e ta e Dios ku a krea tur kos. I nos ta papia di Dios semper, nos papia di Dios tur kos bon semper ta kuminsá ku Dios. Kariñosamente mi ta pida abo ku ta skucha i mira reverentemente baha nos kabesnan pasobra mi ta bai yama riba poder di e Spiritu Santu pa e por prepará nos pasobra awe Dios te manda un mensahe anto mi ta kere bo mester ta prepará pa bai sakudí mundu kompleto pasobra Dios ta revelá nan kos grandi. Nos ta bai resa. Amante Hesus ku ta biba den alturanan di sielu, awe tardi un bia mas ku gratitud den nos kurason nos ta yama bo danki ku nos ta entre e bibunan. I Señor na promé lugá, e promé kos ku nos ta pidi bo roga bo, limpia nos di tur nos inhustisianan, nos pikánan, nos pensamentu malunan, pa nos por ta limpi, Señor, blanku manera sneu, i e orashon ku mi ta bai elevá por yega bo trono di grasia komo olor dushi. Tata Santu, Spiritu Santu awor aki ta prepará kada amigunan di nos ku ta skucha nos i mira nos, pa nan por komprondé ku nos ta trese e mensahenan aki. Pakiko? Pa skapa nan fo'i man di enemigu. Asina ki, Señor, pa nan sabi ku nan tin un fiernu pa evitá i un shelu pa gana, Señor. I tur e kosnan aki nos ta pidi, Señor, durante e sekondonan, durante e minütnan, durante e oranan, durante e dia i e siman yega, kaminda bo a prepará un instrument poderosamente, Señor, pa bin revelá, pa bin papia, pa bin komuniká i pa bin amonestá tur loke, Señor, ku bo tin ku bisa pa prepará kada unu pasobra nos a yega na e krusada ku nos tin ku para ketu òf bai na links òf bai na rèks òf bai dilanti òf bin patras òf keda para orientá e spiritu di santu di Dios ku ta bai guia nos na den tur bèrdat. Keda ku nos, mi ta pidi roga, no pasobra tin nada bon den mi, mi ta pidi pa e úniko nòmber men shelu i tera, e nòmber poderoso, i mi ta resa ku konvikshon den e nòmber di Hesus. Amèn. Abo ku ta skucha i mira, semper Fundashon Fe di Hesus ta bini ku e mensahenan pa por presentá Dios su mensahe pa abo ku ta skucha i mira, pa bo por evaluá unda bo ta pará, den ki tempu bo ta bibando, kiko bo tin ku hasi, kiko Dios ta revelá na kada persona. I awe tardi, nada mas i nada ménos, nos tin e instrument ku Dios skohe i Dios ta bin revelá atraves di instrument ei kiko ke pa nos hasi. Nos ta yama nos ruman Daniel Tavalar awe tardi pa bin presentá e mensahe ku Dios a dun'é. Daniel. Robert, un felis atardi. Mi kier a extende tambe na cada un persona tambe riba Facebook y rednan social. Awe tardi sumamente contento un bia mas cu nos por drenta te den bo cas, te camina cu bo ta pasobra e momento di berdad a yega. Nos ta sumamente contento cu un bia mas nos a yega un otro sabado. Nos a mira cu ta siman pa siman, sabat pa sabat, asina lié dianan ta pasa anto pa bo sa cu nos tin cu haci cierto cosnan mas lié posibel pasobra si bo tarda e bus por bai laga bo. Si awe tardi rumannan e oportunidad aki ta bon. Ta kere ta hopi importante awor ku nos tin e oportunidat pa nos por like share tambe, kompartí ku nos rumannan tambe riba Facebook pa asina ei nan sa ku e programashon aki a kuminsá pa asina ei mas tantu hende posibel por haña e mensahe i tambe por komprondé kiko Dios ke bisa nos awe tardi di e mensahe tambe. Awe tardi tin un mensahe sumamente importante mi ta kere ta hopi bon pa nos por hasi un palabra di orashon, ta na lugá tambe, pa asina e Espíritu Santu por kompañá mi, kompañá abo tambe kaminda ku bo ta pa bo komprondé palabra i tambe kompañá tur esnan ku ainda tin ku drenta tambe pa join nos den e live aki tambe. P'esei laga nos baha nos kabes pa nos por hasi un palabra di orashon. Nos ta resa. Amante Tata ku ta goberná del trono di shelu, Awe tardi, Señor, nos ta gradisido inmensamente, Señor, pa e oportunidat. Señor, nos no sa kuantu tempu mas a keda nos, pero un kos nos sa, Señor, ku nos ta den e último dianan, último oranan i último sekòndenan tambe di e mundu aki. P'esei, Señor, kubri mi kompletamente, Señor, pa asina kada palabra ku mi papia lo ta konforme bo santa boluntat i tambe tur e personanan tambe ku ta mirando riba nos, riba Facebook i otro plataformanan tambe, por komprondé e seriedat di e mensahe tambe. Ta ku nos awe tardi nos ta pidi, nos ta roga den e nòmber di Hesus. Amèn. Rumannan, awe awe tardi nos ta bai papia di un tema sumamente importante ku ta e último iglesia den e último oranan. E mensahe ta titulá E Último Iglesia den e Último Oranan. For di e tempu ku e mundu aki a wòrdu kreá, nèt despues ku nos promé mayornan Adam ku Eva a peka, Dios ta tin un pueblo ku tabata represent'é riba tera. Den tur époka, ruman, Dios ta tin un iglesia pa represent'é. Mi ke splika esaki pa nos komprondé ku, ruman, den Beibel, no, ora bo pasa tempu ku Dios den e Palabra, bo ta mira den tur époka, den tur e tempunan, Dios tabata tin su iglesia pa represent'é riba tera. Pero awe tardi nos lo bai papia di e último iglesia ku tin riba tera. Ku ta e último iglesia te na fin di e mundu aki. P'esei ta hopi importante, rumannan, pa nos por habri nos Beibel, pa nos ban den Revelashon tres. Revelashon tres, nos ta bai lesa versíkulonan dieskuater te ku diesocho. Revelashon kapítulo tres, versíkulo dieskuater te ku diesocho. I e ta bisa asina aki, I skibi na e angel di e iglesia di Laodisea, E Amen, e testigu fiel i berdadero, e prinsipio di e kreashon di Dios ta bisa esaki, Mi konosé bo obranan, ku bo no ta ni friu ni kayente. Mara bo tabata friu òf kayente. Asina anto, pasobra bo ta lou, i ni kayente ni friu, lo mi skupí bo for di mi boka. Pasobra bo ta bisa, Mi ta riku, mi ta bon pará i no mester di nada, i bo no sa ku bo ta deplorabel i miserabel, pober, siegu i sunú. Mi ta konsehá bo, mi ta konsehá bo pa bo kumpra serka mi oro refiná den kandela pa bo bira riku, i paña blanku pa bo bisti i pa e bèrgwensa di bo sunú no sali na kla, i e ungento pa hunta bo wowonan kuné pa bo mira. Esaki ta un e último iglesia ku ta representá Dios riba tera. Anto mi ke bisa rumannan, e último iglesia aki tin e último mensahe pa atvertí e mundu aki di loke ta na kaminda. Pero lamentablemente e iglesia ei su kondishon no ta kuadra pa por a prediká òf pa prediká e mensahe ei. Kiko esaki ke bisa nos? Mi ke bisa rumannan ku den tur époka Dios ta tin su pueblo, Dios ta tin problema ku su pueblo pa papia e bèrdat. Semper Dios ta tin e problema aki ku su pueblo. Anto den e último dianan Dios tin un problema mas serio. Pasobra awor e kondishon di e iglesia mundial nan ta ni friu, nan no ta kayente tampoko. Es desir, ku nan no ta ni un bon kristian, nan no ta un mal, un bon mundano tampoko. Men nan ta niun di dos. Nan ta ni un bon kristian, ni un bon mundano. Nan ta pará meimei. Es desir ku nan no ta hasi e trabou manera mester ta komo kristian, anto komo mundano nan no ta hasié tampoko. Es desir, e hende ta mira nan aktuashon un forma tòg ku no ta malu, pero e personanan ta bisa, Bon, e hende aki ki dia e ta bisa mi algu di Dios? Anto rumannan, mi ke bisa rumannan ku e karakterístika aki ta un karakterístika ku lo bai yega te na fin. Anto p'esei Dios ta bai papia ku su iglesia awe tardi, pasobra si Dios no papia ku su iglesia, anto e ora ei e personanan lo bai keda den e kondishon aki, keriendo ku nan ta bon, manera e Beibel ta bisa, Bo ta pensa ku bo ta riku, es desir, nan ta pensa nan ta bon, nan ta den kondishon ku nan ta warda Sabat, nan ta bon, nan no tin mester di nada, nan no mester bisa niun hende nada tampoko, e otronan por bai pèrdí numa, pasobra nan ta den tòg. Anto, ta p'esei awe tardi ta hopi hopi importante pa nos komprondé ku bo tin un responsabilidat ku Dios. Anto awe tardi, rumannan, e iglesia di Laodisea aki lo bai keda te na fin di mundu. E iglesia di Laodisea lo no bai kambia. Anto den e versíkulo aki tin algu hopi importante. Ku e iglesia mundialmente su kondishon no ta apto pa prediká e mensahe di Tresan. Pero Dios tin mester di e iglesia aki pa prediká e mensahe Tresan. Mi ta bolbe ripití. E iglesia no ta den kondishon pa prediká e mensahe Tresan. Pero Dios tin mester di e iglesia aki pa prediká e mensahe di tres angel. Awor, bo ta puntra ta koe koe ta bai? Rumannan, den e iglesia ei mester sali hòmber i muhénan ku lo no ta konforme ku nan kondishon komo iglesia. Anto esei tin ku sosodé. I ta p'esei nos ta prediká. I ta p'esei nos ta bai riba Facebook. I ta p'esei bo ta haña bo ku rònt mundu tin hendenan ku ta prediká e mensahe di tres angel, anto nan ta splika hende ku e iglesia lamentablemente su kondishon ta lou, pero den dje Dios ta piki saka su yunan ku di bèrdat ke traha, ku di bèrdat tin amor pa nan próhimo, ku di bèrdat nan ke hasi un kambio. Rutina di bai iglesia bin kas. P'esei ta hopi importante rumannan pa nos komprondé ku mayoria lo no bai prediká e mensahe aki tampoko. Anto mi ke bisa rumannan dikon. E mensahe tres angel aki e ta papia ku hende pafó iglesia i e ta papia ku hende den iglesia. Ke men si bo a prediká un mensahe di tres angel, no? Si ta pa hende nan for so bo ta prediká, E mensahe no ta mensahe tres angel. E mensahe tres angel mester ta un mensahe ku ta papia na mi, ku ta den iglesia, i papia na abo tambe ku tin ku drenta. Anto esei ta e parti hopi bia ku hopi di e miembronan di e iglesia di Laodisea aki no ta kla pa predik'é. So nan ke ataká so. Nan ke bisa e otro kiko nan fayasan, fayonan i for so ta. Pero nan no ke bisa e e mi kondishon tambe ta mashá. Mi tambe tin ku lucha ku Dios. Mi tambe tin kosnan di drecha. Hopi bia nos no ke bisa e kosnan pero ta asina nan ta. Ku nos tur tin luchanan. Nos tur ta lucha dia pa dia pa nos bai dilanti. Ku mi ta mihó ku bo, pero mi tin ku spierta bo si. Awor tin un parti hopi importante, kon e asuntu ta bai awor? Si e iglesia di Laodisea su kondishon no ta kuadra pa prediká e mensahe di tres angel, pero awor Dios tin mester dje iglesia sí pa prediká e mensahe di tres angel. Kiko ta e konseho ku Dios ta duna su iglesia? Laga nos resa Revelashon tres, versíkulo diesocho. Nos a kaba di lesa un ratu, e ta bisa, Mi ta konsehá bo pa kumpra serka mi oro refiná den kandela, pa bo bira riku, i paña blanku pa bo bisti, i pa e bèrgwensa di bo sunú no sali na kla, i un huento pa hunta bo wowonan kuné pa bo por mira. Ke men awe tardi, rumannan, Dios ta hasi nos, duna nos un konseho. E sa ku nos kondishon ta lou. E sa ku nos ta ni friu ni kayente. I ta p'esei e ta duna nos e konseho pa nos bai serka Dios bèk, pa laga Dios transformá nos bèk, pa nos sali for di e rutina. Ruman, mi ke bisa rumannan algu. Iglesia di Laodisea no ta den e e mesun kondishon ku e fariseonan den e tempunan antiguo. E mesun kondishon. Ora e fariseonan ta kana no, nan ta kana ku un orguyo ku ey ami ta dje pueblo di Dios. Kana ku un orguyo ku mi ta salbá. Kana ku un orguyo ku mi ta den abo ta afó. Kana ku un orguyo ku nada no por pasa mi. Mes un kondishon ku nos ta awe. Ruman, no tin nada ke ber ku Sabat. Ruman, no tin nada ke ber pasobra aseptá Hesus ku bo ta di e pueblo. E kos aki tin a ber ku Dios i Satanas. Ora bo ta den no, bo tin ku buska otronan ku tin fo pa nan tambe drenta. Esei, ruman, ta asina Dios a traha. Ora Hesus a bin riba e mundu aki no, ora e habri su wowo no, p'e bai ta pa yuda. Buska otronan. Awor ora el a bai, el a bisa, Mi ta laga un konsolador p'e bai ku boso. Awor kiko nos ta hasi kuné? Nos ta broma ku nos ta wara Sabat, nos ta broma ku nos tin e bèrdat, nos ta broma ku nos tin spiritu di profesia, nos ta broma. Ruman, e bromamentu ei tin e mundu manera ta awor aki. Miéntras tantu ku nos ta broma, otro denominashonnan sin ta broma. Lòs nan ta lòs nan mentiranan, pone ku e mundu ta bai tras di nan. E ta p'esei, rumannan, laga nos lanta fe soño awor aki. Mi sa bon bon ku no ta tur hende ta lanta. So Beibel me ta bis'é, E iglesia aki ta bai keda lou te na fin. Es desir ku mayoria ta keda drumí gewoon. Mayoria ta keda lou gewoon. Mayoria no ta bai wòrdu ku niun alma trankil. Mayoria ta bai wak nan propio bienestar semper. Mayoria no ta bai wòrdu ku e mensahe aki mes. Pero Dios ta yama e tikinan sí ku ta realisá ku, Hepa, mi n ke e kondishon aki mas. E mundu ta bai kaba. Mi mama mester drenta. Mi tanchi mester drenta. Mi yu mester bin bèk. Mi kasá tin ku bin bèk. Tur e kosnan ei, rumannan, ta bai forma un iglesia ku nos ta yama remanente. Remanente. E remanente pa asina e prediká e mensahe di tres angel, yama su último yunan pa bespe e fin lo yega, anto einanan kada un di nos. ku a disidí pa Hesus lo salba i esunnan ku a disidí ku nan ta keda lou ta bai pèrdí. Pasobra esei esei ta e realidat. Iglesia Laodisea si e keda den e kondishon aki te na fin, e ta bai pèrdí asina. Ta p'esei Dios a bisa, Kumpra serka mi oro refiná pa kandela, pasobra e kondishon ku bo ta aki, bo por salba nunka i bo bida. Anto esei ta e parti importante, pasobra hopi bia bo ta tene hende ta bisa nos ta iglesia Laodisea, pero ruman bo mester tin masha orguyo di dje no. Bo mester bisa Dios yuda mi pa mi ta lou. Yuda mi pa mi sali for di e kondishon di lou. Anto mi ke bisa rumannan lamentablemente e realidat asina. Ora bo drenta den iglesia, kòrda bon ta e pueblo di Dios bèrdat, pero e kondishon ta asina aki. Anto ora tur hende mira ku tur hende ta lou, ta mira, ah, ta asina ku ta, mi tambe ta bira lou. Tur hende ta drenta, ah, ta asina ku ta, mi tambe ta bira lou. Anto lou ta kon, ruman? Un tiki Dios, un tiki mundu. Asina aki. Bo ta bai tiki, p'esei ora bo mira bo ta bai dimas, bo ta, e, e, no, asina aki no. Ke men, bo ke komplasé Dios, anto bo ke komplasé hende. Bo ke komplasé Dios, pa bo bai pèrdí, pero bo ke komplasé hende pa nan rabia ku bo. Ruman, e kos ta funshoná. Sea bo ta para pa Dios, esun ku ke bin ta bin. Esun ku no ke bin, e ta keda afó. Anto, tin un parti importante tambe, rumannan, ku ta bisa e iglesia Laodisea, manera mi a bisa, lo keda ku e kondishon ei te na fin, te final. Ta esnan ku berdaderamente ku ta den e iglesia ei mes ku ta mira nan kondishon i sali for di e situashon ku nan ta ku ta un rutina ku ta hiba nan fièrnu. Einan nan lo mira, einan nan lo bira Dios su instrument pa prediká e mensahe di Tresan. Awe tardi, rumannan, e mensahe di tres angel aki lo bisa kada un di nos ki kondishon nos mester tin pa nos eredá bida eterno. E ta papia ku hendenan pafó i e ta papia ku hendenan paden. Enton, awe tardi el a bai focus mas ku e hendenan ku tin ku predik'é. E ta papiando awor ki Dios ta buskando instrumentnan pa prediká e mensahe tres angel. Ke men? Si bo ta den e iglesia di Laodisea aki, ku ta e iglesia di Dios, e pueblo di Dios, by the way, no, mi kier, mi kier a duna un kos bon kla tambe, ku den tur époka Dios ta tin su iglesia. Tur e iglesianan ku Dios ta tin den e épokanan apuntá, tur tabata wara Saba. Ke ben pa bo sa e ora ei, e pueblo di Dios mester wara Saba. E sobrá pueblonan ku ta wara otro dia despensá mi, pero ta mensahe ta dianan ku hende a pone guiá pa e enemigu. Saba ta e dia ku Dios a apuntá, anto ta p'esei, rumannan, awe tardi mi ta papiando ku e pueblo di Dios ku ta warda Sabat ku ta den kondishon di Laodisea. Tin un parti hopi importante, rumannan, ku Dios ta rekerí di kada un di nos. Na promé lugá, bo ta pensa ku bo ta bon. Ruman, e kos di mas mas fefelu ku diabel ta pone e pueblo di Dios pensa. E pueblo di Dios kier sa e kondishon ei, kier sa ku e ta bon. Bo ta imaginá bo e kos ei, Robert? Ke men un hòmber di Dios ku tin un kondishon lou, e no sa mes ku e no ta bon. Ta p'esei awe tardi, rumannan, na promé lugá kuminsá wak bo mes. Wak paden. No wak pasobra bo ta warda sabat, no wak nada dje kon ei. Wak bo mes komo hende. Kon Dios ta wak bo. E momento ku bo realisá ku e kondishon ku bo tin Manera Beibel ta bisa ta deplorabel, miserabel, pober, siegu, sunú. E momentu ei, Dios ta haña un akseso pa drenta den bo kurason pa asina e transformá bo, reformá bo i reavivá bo. Ku asina bo ta apto pa prediká e mensahe di tres angel aki. P'esei awe tardi, rumannan, nos ta ban den Revelashon 14, versíkulo 6 te ku 12, pa nos repasá e mensahe tres angel, ku ta un mensahe sumamente poderoso, pero un mensahe ku tin kontenido den dje. Laga nos ban wak Revelashon 14, versíkulo 6 te ku 12. I e ta bisa, I mi a mira un otro angel ta bula meimei di shelu, esta mundial, kende tabatin un evangelio eterno, pa prediká na esnan ku ta biba riba tera i na tur nashon, tribu, lenga i pueblo. I el a bisa na bos haltu, Teme Dios i dun'é gloria, pasobra e ora di su huisio a yega, i adorá esun ku a traha shelu i tera, laman i fuentenan di awa. Esaki ta e promé angel. E ta yama na un adorashon. Esaki ta e mensahe tres angel. E promé angel ta yama na un adorashon. Dikon? Pasobra tin un adorashon ku Dios no ta di akuerdo kuné. Ta p'esei e ta yama nos pa nos bai na e adorashon ku e a pone for di prinsipio. P'esei e ta bisa teme Dios i duna Dios gloria. Anto nos ta den huisio. Ke men, rumannan, na promé lugá laga nos wak nos kondishon pa nos ta apto pa prediká e mensahe aki. Pasobra e mensahe aki ta bezig ta wardando nos. E mensahe aki tin yen gana di bai drenta den kasnan. E mensahe aki tin hopi gana di konvensé un ruman ku ta den problema na kas. E mensahe aki tin hopi gana di drenta skolnan. E mensahe aki tin hopi gana di bai na trabounan. Pero e mensahe aki no por hasi nada si nos ta den kondishon di Laodisea. Pasobra si nos ta den kondishon di Laodisea, nos no ta bai hasié. Pasobra ora nos tin ku bai hasié, nos ta kòrda ku nos tin nos koe hasi, nos ta kòrda ku nos tin nos mes kosnan personal, nos ta kòrda ku nos tin otro kosnan ku ta mas importante di bai ser ku un hende, bai bis'é di Dios, nos ta nos ta kòrda ku nos tin yunan pa hasi sierto kosnan, nos tin ku biaha, nos ta hasi plannan pa nos mes, anto laga Dios su kosnan un banda. Anto p'esei, rumannan, ora mi a lesa e promé mensahe so, ya bo ta mira e urgensia kaba. Dios tin mester di nos. Dios ta yamando nos. Ruman, tur siman nos ta papia ku hendenan pafó. Tur siman nos ta bisa hendenan tin ku drenta. Pero ruman, hendenan no por drenta si bo mes ta lou. Hendenan no por drenta ku bo mes no ta den un kondishon pa ora nan bin bo por aseptá nan, bo por tuma nan, nan por mira ku bo ta den amor, nan por mira ku bo ta stima bo rumannan. Tur e kosnan ei tin, ruman. P'esei tin ora Dios ta wanta na e fono Buska un manera prepará abo pa abo ta kla pa ora e drenta e por wòrdu transformá, mira bo bon ehèmpel i kopi'é. P'esei, rumannan, awe tardi laga nos ban pa e di dos, ku ta versíkulo ocho, e di dos angel. Revelashon 14, versíkulo ocho ta bisa, I un otro angel, un di dos, a sigui nan bisando, El a kai! Ata e gran Babilonia a kai, esun ku a hasi tur e nashonnan bebe di e biña di e pashon di su inmoralidat. Akinan nos ta mira e di dos angel. E di dos angel ta papiando di un Babilonia. E di dos angel ta papiando di konfushon, engaño, kosnan ku e mundu aki ta engañá di dje. E mensahe aki a logra di saka konfushon for di hende su mente. Ku hende a realisá ku nan a wòrdu engañá. Ku hende a realisá ku awor e tin ku buska Dios. Pero kon e hende por haña sa ku si bo kondishon ta malu, bo no por prediká e mensahe tres angel, bo no ta wòri ku bo próhimo? Nos a komprondé ke e mensahe aki ta kla kla. Pero tambe ta warda. Abo e ta warda. Abo mes ku ta den e pueblo di Dios ei. Abo mes ku ta den kondishon Laodisea ei. Dios ta yama bo pa bo sali for di e kondishon ei, kumpra oro serka Dios, pa Dios por refiná bo den kandela, i asina bo por wòrdu reformá i reavivá. Pa asina bo ta apto awor pa kiko Dios bisa bo bo hasi. Awe tardi, rumannan, mi ta sumamente kontentu pa e oportunidat aki ku Dios a duna ami, pasobra e ta bisa ta yuda mi mes, anto pa asina e yuda abo tambe. Nos ta e pueblo di Dios. E kondishon ku nos ta aki, nos tin ku buska un manera pa tuma e konseho di Dios na serio, tuma e oro ei, e tuma e kandela ku Dios tin pa e refiná kada un di nos, pa asina ei nos por prediká e mensahe. Huntu nos tin ku hasié. Abo ta na China, esun otro ta na Hulanda, e otro ta na Venezuela, ami ta na Kòrsou, abo ta na Aruba, nos tur tin ku prediká na nos idioma e mensahe aki. Tur idioma, asina na chines, taiwanes, tur manera e mensahe tin drenta pasobra ta un Dios tin. Nos tur ta ruman, ruman. Buska tur hendenan ku ta posibel pa asina ei nos por bai kas. Sali for dje doló aki. Sali for di e tristesa aki. Anto ta p'esei awe tardi, ruman, Dios ta hasi un yamada na bo. Nos ta e pueblo di Dios. Nos tin e último mensahe pa saka un mundu for e skuridat. Ta nos tin'é. Dios a duna nos e mensahe ei. Pero awor e problem, e úniko problem ku nos tin ta e kondishon ku nos ta, anto e bon ku nos kier sa ku nos ta ei. Bo kier sa bo ta bon. So ta esei, esei Dios ke bisa. Dios ke bisa bo, bo kier sa bo ta bon, pero bo no sa ku bo ta miserabel, pober, siegu, sunú. Kuminsá wak bo kondishon. Kuminsá mira ku bo no ta bon. Kuminsá mira ku ta Dios ta bon. Kuminsá mira ku esun bon ta esun ku a pone bo drenta den e pueblo. Laga Dios ta esun ku lo halsa bo. Tin un parti tambe masha masha importante. Dios ta yama kada yu ku ta den iglesia aki pa tuma su konseho na serio i hasi un reforma i un avivamiento pa asina ei sali for di e kondishon lou ei i kuminsá traha pa Hesus promé ku ta lat. Promé ku ta lat. Nos awor aki ta bibando den último dianan, nos no sa ki ora e kos aki ta bai kaba, nos no sa ki ora e lei dominikal ta bai bini, pasobra ta onverwachts tur kos ta bai sosodé. No bai warda e kosnan ei sosodé pa bo prepará. Ora e kosnan ei sosodé, ruman mi ke bisa bo un kos, bo ta pèrdí kaba. Bisa bo un kos asini, ora e lei drenta, e ora bo ke lanta, bo ta afó. Bo tin ku lanta awe, awo. No bai warda niun lei, no bai warda niun papa, no bai warda niun hende hasi nada, pasobra e ora ku bo bai warda e kos sosodé, bo ta afó kaba, bo ta huntu ku nan sin sa. Mi ta pens'é e momento aki Dios ta yama nos pasobra tin tempu. So ainda nos ta bai riba Facebook, ratu ratu nan ta screen ko, nan ta kita mensahe, kita esaki, pone esei, nan ta disidí ta kua mensahe ta keda riba Facebook, ya kaba nos tin'é. Nos tin wak bon ki nos ta papia awo. Pero rumannan, Tanten ku nos tin e chèns, laga nos papia. Probechá. P'esei Dios ta bisa probechá awor ku nos tin oportunidat. Ruman, e kondishon ku nos ta aki, nos no por prediká e mensahe tres aña. Nos tin ku sali for e kondishon ei pa nos drenta den e kondishon manera Dios ke, pa asina kada un di nos na nos manera prediká e mensahe tres angel na famia, bisiña, pa e kos aki kaba. E koki tin ku kaba, ruman. I ta p'esei, ruman, den Revelashon tres, versíkulo 20, Revelashon tres, versíkulo 20, e ta bisa, Ata mi pará na porta i ta bat. Ke men, Dios ta mas serka di bo ku bo ta kere. Pero e problema ta ku e kondishon ku bo ta ei Bo ta strobando Dios di drenta. Si bo bisa bo ta bon, Dios por drenta mes. P'esei ta para pafó, en por, en por drenta mes. Ora bo mira bo kondishon, e ora ei bo por habri porta pa asina Dios por drenta i transformá bo. Akinan e ta bisa den den versíkulo 20, Ata mi pará na porta i ta bati. Si un hende, e ta papiando individual. E iglesia Laodisea ta mundial, pero e mensahe aki ta individual. Pasobra no ta iglesia kompleto lo asept'é. Iglesia kompleto lo no aseptá e mensahe aki. Ni e mensahe aki di Laodisea, ni e mensahe Tresangel, pasobra nan no ke hasié tampoko. Ke men, e momento ku nos aseptá e mensahe di Laodisea aki i e konseho ku Dios ta duna nos, e momento ei nos ta haña e akseso pa prediká e mensahe Tresangel. I ta p'esei e ta bisa ki nan, Lo mi drenta serka dje i lo sena kuné i e ku mi. Aki nan e ta duna bo un relashon íntimo. Imaginá bo ku Dios ta sena ku bo. Bo sa kiko e ta nifiká? Ta nifiká e ora ku bo ta di akuerdo ku Dios i Dios ta di akuerdo ku bo, outomátikamente mensahe tres angel ta bai. Bo por predik'é ku tur forsa pasobra ta ku Dios bo ta bai. P'esei awe tardi rumannan laga nos tuma e mensahe aki na serio pasobra no ta no tin masha tempu mas. Nos tin oportunidat ainda pa nos bai riba retnan sosial, pero lo bai yega dianan ku nan lo bai kita esaki, anto lo bai yega e momento tambe ku nos kada un komo pueblo individual tin ku para pa loke ku semper nos a kere. Pero rumannan, e kondishon Laodisea aki lo bo no por para. Ke men den último tempu, si bo mira e kosnan sosodé i bo ta den e kondishon di Laodisea, bo no ta bai para. P'esei awe tardi, rumannan, apesar ku e iglesia aki ta e iglesia, e último iglesia, e último iglesia ku lo tin den último dianan, último sekòndanan di es mundu aki, Dios ta atvertí e iglesia aki ku tin tur lus. E tin tur e lusnan. E tin e mensahe di salud. E tin e mensahe dje evangelio. E tin e tin e santuario. E tin e tin e evangelio. E tin e tin e tin tur kos. Dios ta atvertí e pueblo aki di tur e lus ku bo tin aki, kòrda ku ta Dios a duna bo. Baha for dje kabai ei. Realisá ku bo no ta riku. Realisá ku bo ta pober. Realisá ku bo no ta mira. Siegu bo ta. Paso si bo a mira masha dia lo bo a mira bo kondishon, sali for dje kondishon i kuminsá prediká mensahe tres aña. Pero mientras tanto bo no ta prediká mensahe tres aña ta nifiká ku bo ta den un kondishon lou. Bo ta den un kondishon ku bo ta hasi loke ku bo ke. Bo ta hasi e kosnan ku bo ke, ora ku bo ke, anto djasabra bo ta bai adorá Señor, hasi komo si komo si fuera nada no a sosodé. P'esei awe tardi Señor ta papia ku kada un di nos rumannan. Mi ta gradisí kada un di nos ku por a komprondé e mensahe aki. Mi ta spera ku kada un di nos por a share tambe pa asina e tur nos rumannan, famianan, tur, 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 paden i pafó, pa esunnan pafó por komprondé ku esunnan paden tambe tin lucha. Pa esnan paden komprondé ku nos tin ku buska esnan pafó. Ke men e ta un, e mensahe tres angel aki ta papia tantu paden i pafó. Spièrta esnan ku tin ku prediká e mensahe, kambia nan kondishon pa nan ta apto pa predik'é i e ta papia pa esnan afó tambe. Rumannan, laga nos aseptá Hesus promé ku ta lat pasobra e ora sero ta yega. Ku bon Dios benshoná nos awe, mi ta hopi kontentu e oportunidat, mi ta hopi kontentu ku kada un di nos rumannan riba Facebook i e plataformanan te kaminda ku por, por mira e mensahenan aki pa asina ei nos por haña un spièrtamentu promé ku ta lat. Kere hopi importante kaba ya nos a yega de parti di bon siman kaba, dia ta pasa lié, anto mi ke enkurashá kada un di nos rumannan den e simannan ku ta bini ta bai tin retonan, ta ta bai tin kosnan, tin ora ku no ta bai manera bo ke pero laga nos resa, laga nos konfia i laga nos mira tur e kosnan aki no ta pasa por nada pasobra Dios tin un plan ku bo. Bon, laga nos hasi un palabra di orashon pa asina ei kada un di nos por realisá i aseptá promé ku ta lat. Nos ta resa. Bondadoso Tata ku ta goberná na altura di shelu, awe tardi Señor nos ta sumamente kontentu pa e manera ku bo a papia ku nos, bo a papia bo a papia ku nos personal, bo a papia ku esnan tambe ku ainda tin ku bin tambe Señor. Pero Señor yuda nos, yuda nos Señor pasobra e mensahe ku abo a pone pa nos prediká den último tempu ta serio. I nos kondishon mester kuadra Nos kondishon mester kuadra ku e mensahe. I ta p'esei, Señor, laga nos mira nos kondishon pa nos mira ku nos no ta bon. Pa nos realisá, Señor, ku ta abo ta bon. I dor di abo, abo lo transformá nos, hasi nos manera abo ke, pa asina nos por prediká e mensahe. Señor, ya nos a drenta den un siman nobo, ku tin desafionan, tin kosnan ku tin nos dilanti ku nos no sa di dje, Señor. Ta p'esei, Señor, abo bai nos dilanti. Pa asina, Señor, bo por prepará nos pa loke ku bai bini i prepará nos tambe, Señor, pa e desishonnan importante ku nos lo tin ku tuma pa asina hasi kambio den nos bida pa bon. Danki, Señor, manera spesial mi ta pidi tambe pa e personanan ku tin malestar, ku tin kebrante di salud, Personanan tambe, Señor, ku a pèrdè un ser kerí tambe, Señor, pa Bo duna nan fortalesa pa nan pasa den momentonan difísil ku nan ta pasando tambe. I tur esnan, Señor, tambe ku tin un debilidat tambe, Señor, yuda nan, Señor. Pa asina, Señor, tiki tiki pero sigur nan por vense den e nòmber di Hesus. Danki pa tur kos, Señor, mi ta pidi, mi ta roga, no pasobra tin nada bon den nos, pero e dushi poderoso nòmber ku ta Cristo, nos Señor i Salbador. Cristo Jesus. Amen. Humana un bon siman y bon Dios bendiciona cada un di nos.